Acompáñeme a hacer un licuado de sábila. Es una planta que todos tenemos a la mano, que produce dos sustancias que se utilizan para productos en el cuidado de la salud, un gel transparente y un látex amarillo. Es muy bueno para la acidez estomacal, reducir inflamación, recomendable en ayunas para las defensas, digestión y desinflamar. Ya saben, hay que consumir plantas medicinales porque los productos químicos son los que dañan el cuerpo humano.